Squeeze. Kurka się na ramiona. Squeeze. Squeeze, squeeze, squeeze. Squeeze, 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 squeeze. Squeeze, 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 squeeze. Squeeze, squeeze, squeeze. Squeeze, squeeze. Mam radę nożyczki. Dam rada i nasfiruję. Jedno, a potem anioł. Radio ścieżka moim zagam. O, a co to jest tutaj? Wszystko mamy radzi. Ścieżka bataliczka. Giry, giry, giry. Giry, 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 giry. Giry, giry, giry. Giry, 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 giry. O, witamy kwiaty na sali się. Ej, słonieczko. Masażyczko. Ładnie. A teraz drugą panienkę. Jej. Kurka, śliczko mi nasfiruje. Jest kasą, ale to za dobre zapriazita do pracy. Ale co Veľmi sa mi to páčilo, ale veľmi. Prštíky. Všetky ti to mám. Všetky to máme, všetky. You.